Ok, þá langar mér að tala um lögmál sem kennt er við Amdahl, Amdahlslögmálið, sem skýrst þetta í Gene Amdahl sem var tölvunarfræðingur, vann hjá IBM, og hann að System 360 og eitthvað svo leins. Og hann setti fram lög sem segir það að used to find the maximum expected improvement of an overall system when only a part of the system is improved. Og það sem við erum að hugsa hérna er hvað ef að scalability í staðins að vera að fókusa á svona mikið á scalability sem við þurfum að gera, hvað getum við gert til þess að optimisera það sem við þurfum að gera, optimisera kerfið okkar, og ef ég fer í að optimisera kerfið, hvað get ég fengið út úr því? Og það er það sem að Amdahl reiknaði út og koma formúlu fyrir hlutina. Þannig að ef ég er með svona distributed kerfi sem að á þessum tíma að mér voru setja þetta fram og kallum við parallel computing, bara þurfum ekkert að tala parallelization, þetta er bara distribution, og ef ég laga lítinn hluta, hvað er þá overall speedupið fyrir þarna heildar kerfið? Og við ímyndum það, til þess að kemur request inn á server, og requestið það er að gera hluti, það þarf að unmarsjala message sem kemur inn, það þarf að lesa eitthvað úr því, það þarf að skrifa einhverja færslur í database, og segjum að ég optimisera einn af þessum hlutum, gera eitthvað 10,000 höfðkrafa, hvaða áhrif hefur það á heildar kerfið? Er það þessi virði að gera það? Og hér er dæmi, hérna er formúlan, þetta er kannski hinn fyrsta formúlan okkar. Overall speed up á kerfi fyrir sérst heildar kerfinu eða heildar vinslu, ímyndum okkur kannski process sem er að keyra og lesa og setja eitthvað inn í databasin, og ef ég lagfæri til þess parsalgorið, þannig er miklu hraðurkari, hvernig fæ ég þá heildar kerfi, hvað frá upphafi til enda, hvað áhrif hefur það? Þá er það overall speed up formúlan er þannig að þú ert með 1 deilt með þessu súpu hann þess fyrir neðan og þar er 1 mínus f og sem er fraction enhanced og s. Fraktionið er þá bara einhver hluti af kerfinu, ef ég optimisera til dæmis parslutan og parslutin er 20%, ef ég gera hann 10,000 hraðvirkari, hvað get ég fengið út? Hvað er speed upið? Hvað er applikasjónum mín hraðvirkari? Og ef við skoðum til dæmis stæmið hann til hægri, ef við tökum eitthvað sem er 20% af vinnunni og gerum það 10,000 hraðar, þá er f 0,2 og s speedup 10 og svo reiknum við út, þá fáum við að applikasjónum mitt er 1,22 sinnum hraðvirkara. Það er það sem að ég fæ út úr þessu. Þannig að þetta er ágætis boost. Hins vegar ef ég set 1,000 þá myndi ég ekki fara neitt svakalega mikið upp, þá myndi ég bæta 1,25, þannig að þetta er mjög áhæfðar formúla og sjáum hérna, og það sem þetta þýðir er það borgar sig kannski að fókusa á common case er það sem að tekur lengst tíma, og tökum hann einhver applikasjón sem að er þarna til vinstri, þá er einhverja mismunandi aðgerðir í applikasjóninni og ég er þarna með til dæmis appsynungula dótið, fyrst er eitthvað gert sem er blátt, svo er eitthvað grátt gert, síðan kemur eitthvað annað blátt og svo grænt og appsynungult og svo eitthvað ljósblátt, og ef ég myndi gera þennan appsynungula þarna, hann er 40%, ef ég geri hann 10 sem hann eitthvað við, þá fæ ég 1,5 út úr því. Ef ég hins vegar myndi eigið að taka þennan bláa hann að 20%, gera hann 100 sem hraðvirkari, þá fæ ég 1,2 sinnum hraðvirkari. Þannig að þá væri sniðast að einbeita sér að 40% fyrst og síðan að hinum. Og svo þegar það er lítið, þannig að þú tekur alltaf most common case fyrst. En optimization processin, og þetta er eitthvað sem að ég get ráðlegt ykkur að vinna bara með því að bera bara með mælingar, það er ein leið til þess að gera þetta og það er að measure. Og svo er hérna þegar búið er að mæla, gera optimization, mæla aftur, alltaf að mæla og mæla og mæla því að bottleneckin hann færist aðeins til og gera eina breyting í einu og alltaf að mæla þessa hluti. Ok, þá langar mér að tala aðeins eventual consistency, þannig að við höfum svolítið lært það í databasefræðum að consistency er rosalega mikilvægt og svo framvegis, og svo eru koma núna nýjir NoSQL databasar sem að kannski svona eru ekki alveg að svona
fara eftir þessum agile, fara eftir þessum asset eiginleikum. Transaction, ef við tölum system transaction, þá system transaction, bounded sequence of work. Allt sem er bara, það er bara mjög vel skilgreint start og finish og transactionar það er geta hérna, það eru gerðar á all or nothing basis og allir resourcesarnir þeir eru í consistent state fyrir og síðan aftur og eftir og venjuleg database transaction það er allt eða ekkert, þetta eru þessi asset eiginleika sem við getum alveg rifjað upp þetta öll skrefin eru hérna, successful eða ekki þá er bara all or nothing consistency, gögnin eru alltaf consistent, isolation það er gögnin eru falin meðan vera er að gera transactionina ef við stillum á það og durability að þetta er alltaf til staða gögnin þau fara ekki neitt og transactional resources það getur verið hvað sem er database, printer, message queue og það er ég vil talað transactional resource, það er það sem að fer eftir þessum asset eiginleikum, long transactional það er business transactional eins og ég talaði það og síðan höfum við talað transaction isolation og liveness því að ef ég loka á databasin einhvernig töflum og gerir þeim serializable transactional þá er það full isolation sem því það engin annar getur komist í gangrinn og kostinn eru þeir að þetta er algjörlega 100% rétt gallin eins og er að kerfi það verður rosalegur flöskuháls og hérna eru þessi isolation level og hvað hann þýðir og hvað vandamann ég get lent í ef ég slaka eitthvað á kröfanum ef ég missi serializable þá bara gerist ekki neitt af einu en einu þetta kannski þekkið þessi dirty reads og unrepeatable dirty read það er bara þegar að segjum sem það transaction 1 uppfærir einhverja ró og svo kemur transaction 2 og les þetta áður en að búið er að kommita gögnunum þá og síðan rúlar hann tilbaka þannig að þá er transaction 2 með gögn sem aldrei hafi verið til og eru vitlaus non-repeatable read er bara það þegar að ef að transaction er í gangi og hún byrjar á því upphafi að lesa eitthvað og síðan les hún það aftur í lokin innan sömu transaction þá er einhver önnur transaction búin að uppfæra gögnin þannig að þú fær mismunandi upp í gögn innan þinnar transactionar og fantómar, það er ef ég ger eitthvað search á einhver search kriteríu eins og til þess að segja með ef transaction 1 les ákveðna raðir fær eitthvað ákveðna niðurstöðu er að vinna með þær síðan kemur bara transaction 2 að bæti við röð og ef ég myndi lesa aftur innan sömu transaction þá myndi ég fá einhver svona fantóm röð og til þess að læsa á þetta þá þarf ég að setja isolation levelin á það sem er þannig að sagt serializable eða repeatable read og read committed og read uncommitted þá garanterast þessi að mann lendir ekki í þessum villum og gallin er sá að þetta býr til svona serialization þar sé að gera bara einn í einu það gerir scalability bottleneck og við erum með database og spurningin er bara getum við losna við þetta og þá hafa komið eitthvað ekki bara djúpt í þetta en allavega minnast á þetta þá hefur komið svona kenningar um það að eins og þeimis cap theorem sem segir að það er algjörlega impossible fyrir kerfi að vera með allt þetta hérna þessar þrjáinleika og consistency að allt gögn séu á sama tíma að sé availability og partition tolerance það er að segja ef eitthvað dettur niður að það sé að kerfi bara haldi áfram og ég get ekki fengið þetta nema tvennt af þessu og þá hafa databases verið settir upp svona og eins og ég segi, það er ekki að fara djúpt í þetta en bara svona til benda og það er því mismunandi databases sem er ekki með asset eiginleikana við tökum til dæmis þannig availability og consistency þar eru leysinum databasesnir og fleiri MySQL, Postgres og svona þeir eru með availability og consistency en eru ekki kannski með partition tolerance svo eru aðrir eins og til dæmis Dynamo, Cassandra sem er ekki að tryggja consistency á öllum tímum og síðan eftir með þannig eins og Mongo, hálftur með consistency og partition tolerance og þetta eru mjög skemmtilegi databasar líka en ástæðan fyrir því að menn hafa svolítið verið að skoða þetta er það að fara er að til að meðhandla mikið að gögnum og dreifð kerfi og svo framvegis að þegar þú ert að lesa eitthvað á ganunum getur við slaka á þeim kröfum að það sé allt saman konsistant á þeim tíma sem þú vilt hafa kerfið það er eins og til þeimis base sem er svona mótsvar við asset
basically available soft state, eventual consistency, það er basically available, það er soft state, það er að breytast og það mun ná consistency yfir ákveðin tíma þegar að til dæmis það kemur ekkert nýtt inn. Þannig að þetta er svona eins og og hérna eins og einhver lísti að þú með kannski fötu fulla af vatni og svo lætur eitthvað detta onni hana og þá koma gárur á vatnið og það er inconsistent state og þú getur fengið þetta það verður kjurt eftir smá tíma ef ekkert annan nýtt input kemur en meðan að það er gárur þá hérna máttu eiga vona því að gögnin séu eitthvað ekki rétt eða sem stað á þeim tíma. Til dæmis í database segjum sem svo að ég myndi vera með kerfi sem er þannig uppsett að ég er með 100 vélar, ég er með 100 NoSQL database á hverju einustu vél og síðan er ég með einn Oracle og það sem gerist er það þegar að kemur inn færsla þá fer hún í NoSQL grunninn og skrifar síðan yfir í Oracle með einhverjum leiðum til dæmis. Og Oracle system er þá hérna alls ekki rétt á hvaða tíma sem er. Það sé að databasenir þeir eru að gögnina migratast yfir í Oracle-in og þegar til dæmis búið er að ef að til dæmis þetta er eitthvað ástand sem að varir síðan minkar álagið og þá smá saman uppfærist Oracle og verður konsistant. Þannig að það er að gera þessa hluti, þetta er svona eins og synchronous og asynchronous og það er það sem að svona samlíkingin á asset og base ef að asset er synchronous, consistent og allt það, þá er base asynchronous, það er skilabúðir er bara ekkert komið, það er bara einhverstar á leiðinni og á hverjum tíma þá er það ekki alveg 100% stöðu og við getum tekið sem þess að dæmi um þessa hluti eventual consistency example hérna, þá erum við með til dæmis eitthvað request sem kemur, það er samþekkt, send message og þegar að requesti kemur inn á webþjónin þá er gert eitthvað, þannig að vinstra megin í approve kassanum, það er bara samþekkt og requesti fer tilbaka en síðan áður en það fer tilbaka þá er sent bara message sem fer í message queue og það er einhver process sem að setja þetta yfir í databasin. Þannig að það er að koma rosalega mikið af approve sem að við séum alveg gríðast ála á vélinni og svo fyllist message queuein, þá er Oracle grunnurinn ekki konsistent fyrir að það requestin minka og hann er að halda í við og eða þegar að kannski sölu einhver lokar eða eitthvað er bara búið. Þannig að við tekið svona spæka og það fer eventually yfir í relational database en kannski væri þetta í einhverjum NoSQL grunni hérna í approve kassanum. En eina leiðin til þess að meta skilabiliti það er bara að mæla og ætla að sýna ykkur þetta smá tól, þetta er loadrunner til að mæla performance, þá bara setja einhver kerfi í gang, einhver skript sem að keyra og er að nota þjónustur og síðan er JMeter sem er líka hérna mjög gott.